Ok, es maravilloso. Cantémoslo ahora. Aquí, pues olvídate que estarías antes que venga el día de Jehová, grande y terrible, el árbol del corazón de los padres hacia los hijos, el corazón de los hijos hacia los padres. No sea que yo venga y hiera la tierra con maldición. Malaquías 4, 5, 6. Lo nacido.